Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi lam video nyoe khususan lôn peugöt untuk punan takheun punan si inong Yaya Rayadi nyan, nyang peudeuh-peudeuh bak TikTok. Miftahul Husna, Miftahul Husna meunyoe hana salah. Dan khususan lôn peugöt video nyoe untuk ureueng-ureueng laén nyang peugöt-peugöt, nyang meu'en-meu'en bak aplikasi TikTok deungon cara yang tidak sesuai dengan syariat Islam. Hai para penggemar TikTok nyang ka pungo, ka meulewat pungo. Nyoe lôn peugah ilèe. Tanyoe udép lam donya nyoe banmandum na keusalahan. Hanjeuet peugah droe hana keusalahan. Wajéb na keusalahan nyan bak geutanyoe. Pakon na keusalahan bak geutanyoe? Karena geutanyoe nyoe bukan nabi, bukan rasul. Kalau nabi dan rasul, mereka maksum, terbebas daripada dosa, hana dosa. Geutanyoe manusia mandum na dosa. Lôn na dosa, ureueng droen na dosa. Tanyoe di saat takalon dosa gob, di saat takalon keusalahan nyang gob, gob tapeuingat, tapeugah. Ureueng droen kadang neukalon keusalahan lôn, neupeuingat, neupeugah, lôn teurimong, insya Allah. Meunan cit, di saat lôn kalon awak droen, awak droen terutama droeneuh hai Miftahul Husna, nyang peuraya-raya dik bak TikTok, nyang peugöt-peugöt bangai bak TikTok, nyang peudeuh-peudeuh aurat pakai luweue keutat, dan bagi pengguna-pengguna TikTok nyang laén nyang hana sesuai lagèe ka geupeurunoe lé gurèe, ka geupeurunoe lam agama, nyoe beuneuingat ureueng droen. Di saat ureueng droen neupeugöt buet-buet nyang lagèe nyan rupa, di saat ureueng droen neupeugöt buet-buet bangai nyang lagèe nyan, nyan di saat Allah geubri bala kon keu awak droen dong. Kamoe-kamoe keunoe. Kamoe na cit meupakai internet. Tapi meupakai internet kamoe hal-hal positif mantong. Buka Facebook, nonton ceramah-ceramah kamoe. Tapi di saat awak droen neupakai internet kepada hal yang negatif, tidak bermanfaat, nyoe berimbas, berefek cit watèe geubri bala kon keu awak droen mantong, keu kamoe mantong meurumpok. Ya, tasadari ataupun hana, banjir nyang teungoh geubri lé Allah, tutong nyang teungoh geubri lé Allah, longsor nyang teungoh geubri lé Allah, nyan banmandum ateueh kudrah dan iradah Allah, ateueh keuheundak Allah mandum. Namun, pakon geubri lagèe nyan lé Allah? Karena ulah manusia. Di saat manusia ka han tuwoe keu Allah, di saat manusia ka hana lé teuingat keu Allah, di saat manusia ka ipeugöt bangai, maka geubri teguran lé Allah. Maka awak-awak meu'en TikTok nyoe ka jeuet sadar. Ka jeuet sadar lé geutanyoe, bèk lé tapeumalèe-malèe. Nyan lheueh tapeugöt TikTok nyang meungumbar aurat, lheueh malèe droe teuh, malèe gob lom. Ipike awak Aceh lagèe jih mandum pungo modern peuraya-raya dik. Ka pike göt that raya dik keu lagèe nyan. Hana göt. Nyan meunyoe gampông lôn peunyakét ikheun, ureueng peunyakét. Ka pike göt that lagèe nyan, ka pike ka tari keuh. Ka tari keu peuraya-raya lagèe nyan. Hana, hana tari, meulimong keutan. Jadi, tanyoe harus berpikir secara göt lah. Nyang beugöt uweng pikeran, bèk meukeudô pikeran. Nyang peuraya-peuraya nyan peudeuh grob-grob. Ka hayeue that, hana hayeue peunyakét nyan. Kon hayeue. Ya, igob na cit leubeh lom lagak-lagak tari-tari. Hana jak peugöt-peugöt bangai lagèe nyan. Jadi bèk peugöt-peugöt bangai lagèe nyan, sadar nyoe. Jadi di saat ka na ureueng peuingat, tadeungoe. Ya, bèk watèe na ureueng peuingat tu malah tacaci lom ureueng peuingat. Ya, hanjeuet keu ureueng nyan lagèe nyan. Tanyoe salah, lôn na cit salah. Salah lôn neupeuingat lé ureueng droen. Deuh salah ureueng droen lôn peugah lé lôn. Artinya tanyoe bukan hana dosa, mandum na ureueng na dosa. Dan tanyoe bèk takheun keu gob di saat na gob peuingat tapeugah keu gob, "Alah kah sok suci." Kon sok suci nyoe. Tanyoe beurusaha uroe nyoe beusuci kiban cara. Tabeurusaha uroe nyoe beugöt teuh. Bèk watèe na gob peuingat, watèe na gob peuingat tapeugah keu gob, "Alah, ka sok-sok göt." Tanyoe memang kon sok göt, tanyoe tamita droe teuh beugöt. Nah, jadi saling tapeugah lé tanyoe keukurangan gob takalon lé tanyoe. Keukurangan tanyoe ikalon lé gob. Nah, meunan. Jadi, nyoe ka jeuet piôh bagi awak meu'en TikTok, khususnya bagi si Miftahul Husna nyan. Bèk lé ka peudeuh-peudeuh dik kon keu lagak raya keuh. Hai takalon nyan luwat, takalon muntah, takalon lu, kalon video kah luwat, takalon muntah lhèe uroe lhèe malam ujoe bu. Nyan geli takalon. Pike ka göt that peuraya dik nyan. Ha, menurut Allah pike padum na bayeue. Tiga ka peugöt video meunan, tiga ka pakai bajèe keutat-keutat, padum na bayeue. Na bayeue 100 ribèe. Na bayeue 100 ribèe. Ha, jadi bèk bangai. Beucarông cara teumiké. Meunan cit bagi awak meu'en TikTok lé luwat takalon. Ya. Oh, teungku hanjeuet luwat keu ureueng. Keu ureueng memang hana peureulèe luwat keu ureueng. Tapi keu sikap nyang iduek bak ureueng nyan nyang luwat hai takalon. Ya, bangai, bangai troh u keuh. Ya, igob na cit TikTok, kalon TikTok awak luwa. TikTok awak luwa göt goe ipeugöt. Ipeugöt cara kreatif nyoe jih, nyoe jih, ipeugöt cara göt goe. Pakon troh bak TikTok tanyoe ka pungo, ka bangai. Ha. Jadi, pakai aplikasi bermanfaat. Igoe lôn kalon na ureueng luwa pakai TikTok, di-share dakwah-dakwah. Jeuet goe, pakon han peugöt-peugöt lagèe nyan mantong. Ha, kadang-kadang ka han jeuet taboh lé aplikasi TikTok nyan, peugöt nyang bermanfaat. Bèk peugöt inan goyang, peudeuh aurat. Padum na bayeue. Ha, jadi bèk bangai, bèk bangai. Ha, hai tapiké nyoe ureueng nyoe troh-troh bangai, troh-troh ubu bangai, hai tapiké. Ha, jadi uroe nyoe sama-sama taingat, sama-sama tapeuingat itu. Meunyoe beungèh lôn peugah, ka keuh beungèh. Ha, karena peugah ureueng nyang ka teupeu, han item peugah bak gob nyan awai ureueng nyan geuculok lam neuraka. Jadi lôn ka lôn teupeu, buet pamè aurat nyan dosa, di lôn peugah bak ureueng droe. Masalah han teurimong, han teurimong bèk gitu. Pokoknya meunyoe ka deuh bak lôn, lôn peugah. Ha, nyan meunan. Jadi harus taingat gitu. Karena geupeugah ureueng nyang pamer aurat, ureueng nyang peudeuh-peudeuh aurat, nyang leubeh-leubeh lagèe nyang peudeuh-peudeuh di nyan, meu'en TikTok, peudeuh-peudeuh nyan bajèe paneuk, bajèe paneuk na lom nyoe, Barbie madu nyan. Nyan pih cukôp tuboh babah. Lheueh peugah angkon-angkon, dipeugah ateueh ka silap. Nyang lam keusurupan, peue keusurupan di tiep uroe peugöt video. Ha, jadi ureueng nyang meungumbar aurat, ureueng nyang peudeuh-peudeuh aurat bak TikTok, nyan walaupun hana meuzina, nyan lonte geukira lam agama. Nyan peulacur geukira lam agama. Walaupun jih hana meuzina, cuma peudeuh-peudeuh aurat, peudeuh-peudeuh hana pakai jilbab, goyang-goyang inan, nyan geukheun lonte lam agama. Nyan patéh, han patéh, ha, babèk. Nyan pokok jih lôn peugah asoe kitab. Oh, Teungku peureulèe pat toh kitab nyang peugah meunan. Ha, neukomen inoe miyueb untuk lôn peudeuh asoe kitab tu. Ha, umbong that Teungku, kon umbong nyoe peureulèe peugah. Nyoe lôn peugah ata ka lheueh geupeugah lé gurèe-gurèe awai. Kadang hana deungoe geupeugah-peugah lé gurèe awai, kon umbong nyoe. Nyoe lôn peugah lagèe na. Ha, oh, bèk na peugah umbong that keu Teungku. Kon umbong. Ha, nyoe lôn peugah lagèe na. Ci neudeungoe gurèe-gurèe awai, ci neutanyong bak gurèe laén. Ha, nyoe bukon. Ha, jadi meunan lah, berpikirlah geutanyoe secara positif, beugöt pemikiran lé geutanyoe. Bèk sampai gara-gara geutanyoe peugöt TikTok, seungsara gob nyang laén. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.